Tomon arve kethe ajok tika along, tovar along thengpi lapen inghan ingrai thip. Assam pen Nagaland ahoi SOP kekroikre atum aphan Bokajan Magistrate kenep. KSA Hamren Regional Committee amaiphu pen kongchunbang aphan kilik kapadopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Barla apor pulo tangte tomon arve kejang inglumtet. Laso ajok Jakhong niphai 15 arni West Karbi Anglong Vothatlangso pen Hamren kacheleng atovar tika along thengpi kekrep lapen longle kangrai-et ajok rat atum kacheleng aphan penang an akesung dokoklo. Laso tovar kaselam pon ningkan isi ra ebeng anvetlang. Bonta tovar kahingno kachethar chengtanglo. La anchot ta kali, laso tovar kaselam ahut ariri lang kapali adong kabonai ponpedet ajoksi lapu-an inghan kangrai lapen tovar kahingno dapranglo. Lasi tovar kaselam ponthu pameji aphan Karbi Lo Charli Asong KSA atum pen kachiningri pon. মই লাইভ দিছোঁ অলপ, Facebook live. ইয়াত ভাল নহয় যে। Information pilo ma? Ha? Ha? Information pilo ma? Ola news pa pitoilo. Pining lethot ta corona vurkangdang plup ajok Assam sorkar atum pen Assam angkangpi aphan mini lockdown padoponlo. Lapen rat atum kedo kedam kachere nangji aphan ta aron pangdakponlo. Bonta laso aron penang an atum kekroikre mate aron karkan atum do asonsi thekdunlong. Laso apor ahut Bokajan Magistrate lapen keton kelang atum cherap chetosi Nagaland ahoi along SOP aron kekroikre atum aphan khangdunsi karju patertok aphan aron ateng pen kangsai ponji aphan sai kedeng. Lapen Bokajan Magistrate kaningje ateng ke non corona avur ahut ilitum ko-an ma kachere thek la-ansi keme puta thanpon. Inghanlangso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Sir, আজি যি অকস্মাতে আপোনালোকে নাকা বঢ়াইছে, তাৰ বিষয়ে অলপ জনাব নেকি? সেইটোৱে, আমাৰ এই অঞ্চলটোত যদি আমি বহুতবাৰ আহিছোঁ, নাকা বঢ়াইছোঁ, চালানো লৈছোঁ, বহুতখিনি আমি কৰা হৈছে, কিন্তু এতিয়াও দেখিছোঁ মানুহখিনি এতিয়াও ওলাই আছে। অটো আপোনাৰ চলি আছে, এইফালৰ পৰা নাগালেণ্ডৰ মানুহখিনি আমাৰ তালৈ যায়, এইখিনি আমাৰ ৰুল মানি নচলি আমাৰ এইটো অঞ্চলত গৈ আছে। গতিকে আমি বাধ্য হৈ আকৌ আজি চালান কাটিবলগীয়া হৈছে। আমি এই অঞ্চলৰ মানুহখিনিক একচুৱেলি ৰিকুৱেষ্ট কৰিম, তেওঁলোকে যাতে কাৰ্ফিউ যিখিনি গভৰ্ণমেণ্টৰ SOP উলিয়াইছে, সেই নিয়মখিনি যাতে ভালদৰে মানি চলে আৰু আমাৰ এই পেণ্ডেমিকটো কণ্ট্ৰল কৰাত সহায় কৰে। ছাৰ, এতিয়াও দেখিছোঁ যে বহুখিনি লোকে প্ৰট'কলটো নমনাকৈ ঘূৰি ফুৰিছে। তেওঁলোকৰ ওপৰত কিবা বিহিত ব্যৱস্থা লৈছে নেকি? বিহিত ব্যৱস্থা সেইটোৱে যে আমি এতিয়া চালান কাটিছোঁ, তাৰ পাছত যদি আৰু দেখোঁ তেনেকুৱা আকৌ ৰিপিট কৰে, তাৰ ওপৰত একশ্যন ল'বলৈ সাজু আছোঁ। আজি ছাৰ, আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে বোকাজান ষ্টেচনতো 700 পৰা 800 মানুহ আছে, কোনো প্ৰট'কল নমনাকৈ। তাৰ ওপৰত কিবা বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব নেকি? বোকাজানতো আমাৰ ট্ৰেইন আহে, সেইখিনি আমাৰ ৰেগুলাৰ চেক কৰি থকা হৈছে। তাতে আমাৰ মেডিকেল টিম 24 ঘণ্টা থাকেই তাতে। যেতিয়া ট্ৰেইন অহা হয়, সেইটো সময়তে চেক কৰা হয়। আৰু তেনেকৈ চেক কৰি থকা হৈছে, যিখিনি হয়তো তাতো এটা এটা আমাৰ কেতিয়াবা পজিটিভ ওলাইছে, সেইখিনি কৰি থকা হৈছে। ছাৰ, এতিয়া যোনখিনি আপোনালোকে চেকিং কৰিছে যে নাগালেণ্ডৰ পৰা অহাখিনি নে নাগালেণ্ডলৈ যোৱাখিনিকো কৰিছে? দুইপিনৰ পৰা। আমাৰ এইপিনৰ মানুহ আপোনাৰ ঘূৰি ফুৰিছে আমাৰ এইপিনে আহি, সেইখিনি আমাৰ Hamren Regional Committee pen pining ningkan 2021 lapen ningkan 2023 apharman maiphu lapen kongchunbang anghoi kapaklangji aphan KSA Hamren Regional Committee asaihem along kilik kapadopon. Kachepate abangphu, maiphu, President Ashok Terang, Bipul Tokbi kongchunbang, GS Kirithon Phangcho, Prasanto Ingti atum chepate ponlo. Lapen angton pangrumpet pen 34 vote do. Labangso kachepate along Babu Tokbi maiphu arpu lapen Prasanto Ingti kongchunbang arpu chepahai ponlo. Dongkamukam pen pherangke Darling Rongphar, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! Karbi Lo Charli Asong achethe pading nangma? Pading nang! Pading nang! Karbi Lo Charli Asong achethe pading nangma? Pading nang! Pading nang! Hemprek longle ti! Nelitum sangse! Hemprek longle ti! Nelitum sangse! Hemprek longle ti! Nelitum sangse! Student Unity long live! Long live! Long live! Student Unity long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! Long live! Longri Regional Committee President teman lo, lapu pini kehai atum ta patni longpo, la Patuli Park, Patuli Park. Lason ta si bikti nang longpo, lake 21 July lo si nelitum, itum pen ning kangsam, pining Longri Regional Committee tame ingsamjin pen, labangso asai atum thekot ning kangsam chepakrang. Lasi, choro parpiklo, non kevang jinang ani, itum a-strategy, itum a-planning abang, nelitum penap penapdik, ingni phong la selam non je, labangso Hamren district mate West Karbi Anglong aphan puthot kangthur ponji aphan youth atum a-role kopima, nelitum isi a-planning selam pen kadokave ta isi a-team, isi a-team work ateng le kam klem, lalo kong kadokave asai kachun lapu. Lapu ta ingdam elo, si dan kaningje pensi, pini pini labangso bang kilik amei abang ke pini, Central Committee President abang ke pini labangso election along, election officer in pen labangso amei kepajirlo, si dan pensi neli lamthe ri theklo, lapen neli lamthe ri det pen, Regional Committee komane ase, muchot atum aphan kachini nangchong alang slogan abang thansi meji, komane Alongso minute 6 amalo pongte. Laso aphrang neli Karbi Lo Charli Asong kiri kiri amei pu. Neli kangtung lalo. Mon nanglitum pini experiment longlo, kuch experience longlo dule. Karbi Lo Charli Asong isi kangchok klim asong pina. Bang bang asong asong ra ajak phong phong jong klok asong kali. Lasi pini nanglitum kangvai tame, nanglitum ning karsap, ingthirjir pensi kangvailo. Mei pu phano, bungsu bang phano. Lasi komat kopai tong kethe jine, ake mo labangso kangchap usi chinipo. Bonta me neli non bang phli a-candidate atum aphan isi neli ahin pen lamthe kepaklang atum ke lalo. Kerem kehai ke lake isi a-competition lo pen doveklo. Kerem pule ining kachepa-oi nai kali. Kerem tame isi mo kevangjilang arni isi kehaiji anjok tangkeng chimanpo. Isi halabangso kerem puvoiphit tame remdet pen itum puthot kosonsi kachepahai ponji ma, halabangso anujok keparjap bang cheng nangpo. Lasi ining binangne kadokave ta, ilitum hem isivet. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.